بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. أن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويصلح أمور المسلمين ويكفينا وإياكم شر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين وشر المستكبرين، يرحم المسلمين ويفرج على المسلمين، أن يوفقنا لما يحب ويرضى ويختم لنا بالحسنى ويجعلنا وإياكم في مستقر رحمته مع اللطف والعافية على ما نوى أسلافنا الصالحون وعلى ما نوينا بهذه الجلسة، وعلى ما نوى جميع مشايخنا ومعلمينا، وعلى ما نوى مؤلف هذا الكتاب، وعلى ما نوى سيد الوالد أبي سيد أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل والصحب، أما بعد. قال المصنف رحمه الله، نفعنا به وبعلومه وبعلوم جميع مشايخنا وبعلومكم في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahajaku bernazar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Diceritakan bahwa Sayyidah Aisyah binti Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anha, istri dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini di antara bini Nabi adalah Siti Aisyah atau Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah adalah putri dari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidah Aisyah adalah istri Rasul sallallahu alaihi wasallam yang perawan, dinikahi perawan. Dan Siti Aisyah, waktu Nabi wafat, beliau masih hidup. Karena ada di antara istri Nabi yang waktu Nabi wafat, istri Nabi itu sudah wafat bedahulu. Dan itu di dalam ilmu tauhid sudah dibahas oleh ulama. Bahkan di dalam Aqidatul Awam disebutkan, عن تسع نسوة وفاة المصطفى. Nabi Muhammad diwafatkan oleh Allah dan istri beliau waktu itu yang masih hidup ada sembilan. Nang sembilan itu, bahkan nang sudah wafat nang berdua itu, wajib kita tahu. Karena di antara akidah wajib kita ketahui adalah mengetahui siapa bini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi selain Nabi lahir di mana, meninggal di mana, diutus jadi nabi umur berapa, hijrah ke mana, Isra Mi'raj itu pabila, diangkat jadi nabi kapan, anak nabi ada berapa, itu semuaan wajib hukumnya tahu. Wajib. Bila kada tahu, berdosa. Jadi di antara istri Nabi adalah Siti Aisyah. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudatun, Maimunah, Ramlah, Hindun, Zainab, Juwairiyah. Mereka orang sembilan masih hidup ketika Nabi wafat. Ini yang bekesah Siti Aisyah. Ujar Siti Aisyah, dulu ada seorang perempuan datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bebinian mau aja jua mendatangi Nabi. Tentu Nabi dikawani oleh istri beliau. Qad yabisat yadahal yumna. Bebinian nang datang ke wadah Nabi ini, tangan kanannya lumpuh, stroke. Tangan kanan bibinian tadi stroke, baelang ka wadah Nabi, ujar Siti Aisyah. Maka bebinian tadi mbah ada di hadapan Nabi, apa ujar si bebinian, "Ya Rasulullah, ud'ullaha hatta yusliha yadai." Wahai Rasulullah, doakanlah aku kepada Allah hatta yusliha yadi, sehingga Allah menyembuhkan tanganku. Wa yu'idaha ilal halatil ula, dan Allah kembalikan lagi tanganku seperti semula, artinya ampih stroke. Minta doa nih lawan Nabi. Wa qala laha, Nabi berkata kepada bebinian tadi. Ujar Nabi, "Malladzi aibasa yadaki?" Apa yang menyebabkan tanganmu stroke? Lalu ujar bebinian tadi, "Ra'aitu fi manami." Semalam ulun bemimpi, wahai Rasulullah, seolah-olah kiamat telah tiba. Suah pian bemimpi kiamat? Itu tanda baik tuh. Suah pian bemimpi meninggal? Itu harat tuh. Jadi bebinian ni tadi bemimpi seolah-olah kiamat telah tiba. Huru-haranya sudah kelihatan. Macam-macam nang dilihat tentang huru-hara hari kiamat. Sampai waktu itu, ujar bebinian tadi, "Wa ra'aitu fi wadin min audiyati jahannama walidati." Aku melihat ibundaku, mamaku, ujar kita. Wahai Rasulullah, ulun melihat mama ulun ada di pinggiran api neraka, di lembah itu. Dan di tangannya ada sepotong roti dan ada lemak sapi. Ada sepotong roti lawan lamak sapi di tangan ibuku, jarnya. Sepotong lemak sapi gitu kan. Wa fi yadiha qit'ah min syahmin. Di tangannya ada sepotong dari lemak sapi, lain roti, mohon maaf. Wa fi yadihal ukhra khirqah shaghirah. Dan di tangan nang sebutingnya ada secarik kain. Tattaqi biha minan nar. Dengan itu dia berlindung dari api neraka. Siapa ada baya sapu tangan halus lawan sepotong lemak sapi, berlindung dari api neraka lawan itu. Lalu apa yang terjadi? Wahai ibuku, ujar bibinian tadi. Wahai ibu, ujar kita. Kenapa pian nang kaini? Wa kunti muti'atun li rabbik. Dulu pian ini urang taat lawan Allah. Warda anki zaujak. Dulu ayahandaku, suamimu, ridho aja lawan pian nih. Kenapa maka di pinggiran neraka nih bediam sambil mangibas-ngibas api neraka nang menyambar dengan secarik kain dan sepotong lemak sapi tadi?" Lalu ujar nang uma, "Ya bnati, wahai anakku, inni kuntu bakhilah. Dulu aku ni pamalar." Ini kisah urang pamalar nih. "Inni kuntu bakhilatan fid dunya. Bahari aku waktu di dunia tu pamalar." Ini pelajaran bagi nang pamalar. Mudahan kadada nang pamalarnya, kadada nang pamalarnya. Nang hadir ni kada pamalar, nang nyata kada pamalar waktu lo. Kan pian aur kan di rumah kan? Kita barataan aur kada? Aur. Aur guring, aur main HP, aur ngobrol, aur ngopi, aur bla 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 dah tuh. Tapi karena diberi oleh Allah petunjuk, diberi oleh Allah hidayah dan taufik, sehingga kawa kita berjalan iktikaf di sini, salat jamaah di sini, mendengarkan nasihat dari pengarang kitab. Alhamdulillah, berkorban kita, dan itu adalah termasuk pekerjaan orang yang dermawan, memberikan waktu yang mahal, memberikan waktu dan kesibukan untuk sekedar taat kepada Allah walaupun kada lawas. Ini top, spektakuler. Apalagi al-ihya bainal maghrib wal isya, menghidupkan antara waktu maghrib dan isya, itu min da'bis shalihin, kebiasaan orang-orang yang soleh. Kadada orang soleh tuh sersor-sersor hulu hilir imbah maghrib tuh kadada. Aib, aib. Kecuali memang urusannya agama, dan itu ya ibadah. Ujar nang mama nih, "Wahai anakku, inni kuntu bakhilatan fid dunya, dulu aku di dunia tuh pemalar. Fahadza maudhi'ul bukhala, dan sekarang aku berada di tempat orang-orang yang pemalar. Sinilah sudah tempatku. Dulu aku di dunia pemalar. Nah, sekarang wahini inilah yang disediakan oleh Allah tempat gasan orang-orang pemalar." Lalu jar nang anak, "Itu pang lamak sapi lawan secarik kain nang pian ingkuti itu apa?" Ujar nang uma, "Nang dua ni adalah dulu aku pernah bersedekah lemak sapi dan secarik kain. Gara-gara inilah aku menghalau api neraka, menghindar dari api neraka, menyelamatkan diri dari api neraka dengan apa yang telah aku sedekahkan." Maka sedikit banar. Kada suah bersedekah lalu-lalu, jar nang mama. "Wa ma tasaddaqtu fi jami'i umri illa bihadzihil khirqah wasyahmah." Saumuran aku kada suah bersedekah. Masih mending kita jua kayaknya. Kita kada kaya inilah. Seumuran, jar mamanya, aku kada suah bersedekah kecuali lawan lamak sapi nang sedikit tadi, lawan sebutingnya secarik kain atau lah sapu tangan kaya itu. Fa'utitu dzalika fa ana attaqi bihima. Maka diberikan itu untukku sekarang supaya aku kawa menghalau api neraka dengan banda nang dua ngitu. Kada ya, asa kada kawa mungkin jua lah. Tetap ai panas kaya itu. Ini pelajaran aja sebujurnya. Apa yang kita sedekahkan, lawan itu kita akan berlindung dari api neraka. Ya, sebisa mungkin lah. Sebisa mungkin. Lalu jar nang anak, "Abah pang mana, Mak? Abah mana?" Ujar nang mama, "Abahmu di tempat nang baik. Abahmu tu urang harat. Abahmu tu urang nang murahan. Abahmu urang nang dermawan. Wa abuki Sakhiyun, ayahmu adalah orang yang dermawan. Lalu jar nang mama, fahuwa fi maudhi'il askhia. Dia diletakkan, diandak oleh Allah abahmu tu di tempat orang-orang nang murah, orang-orang nang pemberi, orang-orang yang gemar bersedekah, fil jannati, di surganya. Abahmu di surga, nak ai. Karena abahmu tu dahulu urang nang dermawan, katuju basadakah, katuju babari-bari. Allah cinta lawan abahmu, lalu diandak abahmu di surga sana, di tempat orang-orang nang dermawan. Si anak nang babinian ni tadi mendangar abahnya di surga, lalu datang ke surga. Ni mimpi nih, mimpi. Mimpi kan kada kawa disetting. Lalu ujar nang anak, kan bakisah lawan Nabi si anak tadi. Faji'tu ilal jannati, aku datang ke surga, wahai Rasulullah. Fa idzan walidi qa'imun ala syatti haudhik. Dan aku lihat ayahku sedang berada di samping atau di pinggir telagamu, wahai Rasulullah. Yasqin nas, ya'khudul ka's min yadih. Ayahku diberikan tugas untuk memberikan minum kepada para manusia dan mengambilkan gelas untuk diberikan kepada manusia. Haud Nabi Muhammad. Kan Nabi bisi haud tu apa? Telaga, lain. Kolam. Haud Nabi ada di surga. Haud Nabi nang kita pinta di doa Maulid Ad-Daibai. Allahumma asqina min haudi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbah hani'ah la nadhma'u ba'daha abada. Ya Allah, ujar si pengarang Maulid Diba, Allahumma asqina, ya Allah, beri kami minum min haudi nabiyyika Muhammad, dari air yang Kau berikan, air itu diambil dari telaga Nabi Muhammad. Sampai bila ada urang minum itu, la nadhma'u ba'daha abada, kada mau lagi kehausan. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah minum walaupun syarbatan hani'ah, walaupun seteguk dari telaga Kautsar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita dermawan, di antaranya, alhamdulillah, nang hadir ini adalah orang-orang yang dermawan dengan waktunya, meluangkan waktunya. Mudah-mudahan diberi oleh Allah minum walaupun seteguk minimal dari telaga Nabi Muhammad. Dan telaga itu bersambung ke Al-Kautsar. Ada riwayat kayak itu. Makanya Nabi diberi oleh Allah Kautsar. Inna a'tainak al-Kautsar. Kami beri engkau, wahai Muhammad, telaga Kautsar. Dari situ jua banyunya tuh. Jadi nang abah ini sibuk memberi manusia minum. Tunggal ikungan dijulungi banyu dari gelas. Abahnya ini maambil gelas min yadi Ali, dari tangan Ali bin Abi Thalib. Wa Aliyun min yadi Utsman. Sayyidina Ali dari tangannya Utsman. Wa Utsman min yadi Umar. Dan Sayyidina Utsman dari tangannya Sayyidina Umar. Wa Umaru min yadi Abi Bakrin Siddiq. Sayyidina Umar ngambil dari tangannya Abu Bakar As-Siddiq. Wa Abu Bakar minka ya Rasulullah. Sedangkan Sayyidina Abu Bakar mengambil gelas dari tanganmu, wahai Rasulullah. Harat banar urang ni bemimpi. Mimpi melihat Nabi, mimpi melihat Abu Bakar As-Siddiq, mimpi melihat sahabat yang empat itu. Keren. Mimpi betamu nang kaya itu. Wali kutub dan manusia tu kada betah kada. Kita kan mimpinya sasahi polisi, kaya itu kan, sasahi kuyuk mimpi, melihat pucung mimpi, melihat nuta mimpi, macam-macam lah. Nih orang baik, masya Allah, mimpinya melihat Nabi Muhammad, walaupun awalnya melihat kiamat, tidak apa-apa lah. Jadi begilir, Nabi mancibuk banyu tadi. Dijulung ke Sayyidina Abu Bakar. Beliau menjulung ke Sayyidina Umar. Sayyidina Umar menjulung ke Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman menjulung ke Sayyidina Ali. Kalau menurut tartib ini, inilah keafdaliyahan empat sahabat Nabi. Ada di tertib yang lain, khilaf ulama. Jadi ini sekedar pengetahuan aja. Manusia terafdal setelah Sayyidina Rasulullah adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Setelah Abu Bakar, Sayyidina Umar. Setelah Sayyidina Umar, siapa? Khilaf ulama. Ada yang memadahkan Sayyidina Utsman, ada yang mengatakan Sayyidina Ali. Makanya di Qasidah Al-Burdah, Qasidah Burdah, Al-Imam Busiri beliau mengatakan apa tuh? Tsumma ridha an Abi Bakrin wa an, ada yang baca Umar, ada yang baca Umarin, serahlah, syair. Udah pakai nahu lagi dah situ. Misal kita baca Umarin aja. Tsumma ridha an Abi Bakrin wa an Umarin wa an Aliyin wa an Utsman dzil karami. Ali dulu disebut, baru Utsman. Ini riwayat menunjukkan sahib Qasidatil Burdah ya'taqid anna Utsman radhiyallahu ta'ala anhu itu sahabat Nabi yang keempat dan Sayyidina Ali yang ketiga dari afdaliyahnya. Kan mungkin kita rancak dengar sahabat tuh Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan keafdaliyahannya menurut derajat itu. Tapi ada sebagian ulama memadahkan Sayyidina Ali lebih afdal daripada Utsman bin Affan. Di antaranya pengarang Burdah, Al-Imam Busiri. Makanya di Burdah beliau, "Tsumma ridha an Abi Bakar wa an Umar wa an Ali." Habis Ali hanyar Utsman dzil karami. Itu jar guru dahulu. Kita kada bahas itu. Faqultu ya abi inna walidati imra'atukal muti'ah li rabbiha warda anta anha wa hiya fi wadi kadza fi jahannam wa anta tasqin nas min haudin nabi. Ujarnya anak, bahasa kita lah, "Bah, oh abah, tu mama nah kasiannya di pinggiran api neraka. Pian sibuk di sini memberi minumi urang, kada kasian kah pian lawan uma? Uma di pinggir neraka kapanasan. Ayo bah bari minum." Ujar nang abah, "Kada boleh, aku kada dibolehakan. Inna walidatiki fi maudhi'il bukhala wal usat wal mudhnibin. Innallaha harrama ma'a haudin nabi alaihi salatu wassalam alal bukhala wal usat wal mudhnibin." Sesungguhnya wahai putriku, ibumu, mamamu tu dahulu di dunia maksiat, pamalar ha pulang. Allah mengharamkan telaga air Nabi Muhammad, apa, air telaga Nabi Muhammad diminum oleh orang-orang pendosa dan orang pamalar khususnya. Jadi ini bab kita, bab sedekah kan. Bila kada basadakah, kada mau, berarti pamalar. Dan ini ancamannya bagi urang nang pamalar, kada dibari minum oleh Allah dari banyu telaga Nabi Muhammad. Padahal kita sudah berdoa biasanya di bulan Maulid, "Allahumma asqina min haudi nabiyyika Muhammad syarbah hani'ah la nadma ba'daha abada." Berarti bila urang tu dermawan, ada peluang ganal mendapat minuman dari telaga Nabi Muhammad. Dan bila minum walaupun satiguk, la nadma'u ba'daha abada, kada bakal haus lagi seumur hidup. Artinya di akhirat aman, kada kehausan. Ujar nang abah, aku kadada wewenang. Allah mengharamkan itu, wahai putriku. Minta maaf ai, kada kawa abah nolongi umamu. Umamu tu urang pamalar. Lalu ujar nang anak, qalat, fa akhadtu minhu ka'san bi kaffin min ma li usyriba biha. Fasaqaitu biha ummi. Ujar nang anak, tatap ai ku ambil banyu tadi sagalas, lalu ku barii minum uma tadi karena aku kasian. Ku minumi uma, kasian. Falamma syaribat, ketika ibuku minum, sami'tu sautan, aku mendengar ada suara. Ujar suara tadi, "Aibasallahu ta'ala yadaki, ji'ti saqaitil asiyatal bakhilata min haudin Nabi alaihi salatu wassalam." Wahai perempuan, semoga Allah melumpuhkan tanganmu. Itu doanya tuh, suara tadi. Wahai perempuan, semoga Allah melumpuhkan tanganmu karena engkau telah memberikan minuman kepada seorang perempuan yang pamalar, yang bakhil dari telaga air Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kayak itu doanya. Bahasa kita tuh, oh, apa? Oh, si Diang. Nah itu. Mudahan tanganmu tuh lumpuh karena ikam tuh sudah memberi minum urang nang pamalar, urang nang katuju maksiat, diberi minum dengan minuman dari telaga Nabi Muhammad. Fantabahtu, ujar nang babinian tadi. Imbah aku mandangar suara itu, wahai Rasulullah, dalam mimpiku, lalu aku tabangunan. Fantabahtu fa idzan yadi yabisat. Maka ketika aku bangun, seketika itu tanganku lumpuh. Bangun guring, stroke tangan. Gara-gara di mimpi tadi membarii umaknya minuman, padahal kada boleh. Itu kisahnya sakalinya. Wa qala laha Nabi alaihi wassalam, "Adarra bika bakhla walidatik fid dunya, fa kaifa laha fil uqbah?" Wahai perempuan, sifat pamalar mamakmu tu memudaratkanmu sedangkan engkau masih di dunia, apalagi kena dah di akhirat, jaga ha. Nah, dari sini ujar ulama bahwa sifat pamalar itu dapat membahayakan katurunan. Nih buktinya, baefek. Kan nang pamalar siapa? Di dalam mimpi orang ini tadi, nang pamalar kan mamanya kan, mamanya pamalar. Anaknya kada, abahnya kada. Tapi efek dari pamalarnya si mama ngitu tadi, sampai-sampai nang anak kana imbasnya, yaitu sempat stroke sebelah kanan tangannya. Tuh ujar Nabi, "Adarraka biha bukhla walidatik." Sifat kikir ibumu itu dapat memudaratkanmu, wahai perempuan. Sedangkan kau di dunia, fa kaifa laha fil uqbah? Bagaimana nasib ibumu di akhirat? Maginannya ai umakmu kaitu. Ikam aja dapat mudaratnya, apalagi umamu di neraka. Tsumma qalat Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Kemudian Siti Aisyah berkata, Siti Aisyah menyaksikan dan mendengar kejadian itu, anna Nabi alaihi salatu wassalam qad wada'a asahu ala yadiha. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan tongkat sidin di tangan babinian tadi. Faqala, Nabi berkata seraya berdoa, munajat kepada Allah, "Ilahi, birru'ya allati hakat anha an tusliha yadaha." Fasaluhat yadaha hatta alal makan wa sara kama kanat. Ini ajaib kisah. Imbah mendangar kisah itu tadi, Nabi Muhammad dimintai doa oleh babinian tadi. Lalu Nabi meletakkan tongkat beliau di tangan babinian tadi. Jakanya urang tuh lalakian diusap Nabi kaitu. Tapi karena ini babinian, Nabi kada suah menjapai kulit babinian selain mahram. Kadada riwayat, kadada. Kada suah Nabi menjapai, nih, telapak tangan Nabi kada suah menjapai tangan babinian nang kada mahram. Wa hatta tuh sampai di kejadian Bai'atur Ridwan. Bai'atur Ridwan. Id yubayi'unaka tahta syajarah, ay syajaratur ridwan. Situ mereka, sahabat laki-laki dan perempuan, mereka baiat dengan Nabi Muhammad, yang lalakian jabat tangan lawan Nabi. Jabat tangan lawan Nabi itu. Sahabat-sahabat di bawah pohon Ridwan ngarannya. Baiat lawan Nabi, janji setia, "Wahai Rasulullah, saya Fulan bin Fulan, saya berbaiat, berjanji dengan Anda untuk selalu mengikuti ajaran Anda dan selalu bla bla bla." Kaitu berataan, baiat. Untuk lalakian jabat tangan lawan Nabi, Untuk bebinian, Nabi cukup minta hadirkan suatu baskom, wadah diisi air, jar Nabi, bebinian, nah handak baiat lawan aku, culup tangan ke dalam baskom tu. Kaya itu Rasulullah. Kada ada suah basalaman. Kada ada. Wah, aku umpat pendapat imam ini itu. Kada usah umpat ini itu. Kada usah. Ambil zona aman. Rasulullah kada suah. Iringi Nabi pasti lebih baik. Wa kullu hadyin lin nabiyyin qad rajah. Ma ubiha fa'al wa da' ma lam yubah. Udah ikuti Nabi, tinggalkan yang ditinggalkan Nabi, pasti lurus jalan ke akhirat, kada bakal melenceng. Jangan nyari banyak alasan. Wah, aku aja basarung tangan jua kada apa-apa. Kada usah, napa gerang? Mau aja basarung tangan jua, napa gerang? Amun kada basalaman, napa gerang? Kalau pina malindap hati, syahwat, iblis, setan dan lain-lain di situ. Handak bebaiat, kada usah bebaiatan. Rasulullah bebaiat lawan bubuhan bebinian waktu itu, cukup bebinian meletakkan tangan mereka, memasukkan tangan ke dalam baskom nang baisi banyu. Nang tadi baskom itu Nabi sudah bedahulu menculup tangan Nabi ke baskom itu. Ini baskom isi banyu, Nabi menculup tangan sidin ke situ. Sudah diambil Nabi tangan sidin, eh bebinian nah handak baiat lawan aku, sini, culup tangan ke sini. Simbol lah, anggap kaya besalaman kaya. Nah, tahu aja kita ngini, cuma itu tadilah tergantung iman ya lagi. Makin kuat iman orang, makin kawa mengamalkan syariat Nabi Muhammad. Jadi kisah nang kita baca ini tadi banyak pelajaran nang kawa kita ambil. Satu, orang nang dermawan itu tempatnya di surga. Mudahan kita dermawan barataan dan dimasukkan dalam surganya Allah. Orang nang bakhil tempatnya di neraka, minimal di pinggir neraka, tapi tetap kada nyaman. Tetap kada nyaman. Mudahan kita dihindarkan oleh Allah dari sifat bakhil. Apalagi pelajaran nang kawa kita ambil jua, anak cucu katurunan urang nang pamalar itu mendapat imbas. Kaya ini tadi kisah nih. Anaknya stroke tangannya. Padahal nang pamalar umaknya. Jar ulama kaya itu. Ngeri kan? Nang pamalar uma, awak nang menanggung, nah gitu. Ada banyak pelajaran di sini nang bisa kita ambil tadi. Kesimpulannya, kita belajar ini sekira kita paham bahwa segala macam kebaikan itu kalau kita hendak menerimanya, mesti kita hendak mengasih dulu. Makanya ada filosofi di urang kita tuh terima kasih kan. Apa filosofi terima kasih? Bila handak banyak manarima, banyaki mambari, mangasih gitu. Kasih tuh memberi, ngasih orang lain. Ngasih duit, ngasih apa, tenaga, ngasih pikiran, ngasih waktu. Ketika seseorang ngasih, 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 kasih, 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 dia akan menerima. Dan itu namanya terima kasih, ujar ulama filosofi. Yang katuju baca filosofi paham tuh. Jadi bila kita katuju handak menerima nang baik-baik, sering-seringlah mengasih. Bahkan dikatakan, anfiq ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Infakkan, keluarkan apa yang ada di kantongmu, maka akan datang sesuatu dari alam gaib mendatangimu. Ya'tika ma fil ghaib. Maksudnya rezeki dari Allah akan midrara, bertubi-tubi, laksana hujan nang kada kawa dibendung. Orang sugih, orang sugih dermawan pasti makin sugih. Orang miskin dermawan makin sugih capat. Kadada orang nang miskin gara-gara katuju bari-bari. Bagus tuh kata-kata tuh. Anfiq ma fil jaib, keluarkan, keluarkan apa yang ada di kantongmu, ya'tika ma fil ghaib, maka kelak akan datang pemberian dari alam ghaib yang tidak kita kira-kira, yaitu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah lah. Jadi nih masih masalah sedekah, babnya udah habis. Mudahan bisa dipaham aja barataan. Tapi ingat, amun kawa, amun kawa sedekah itu dari banda nang kita cintai. Maraha urang kada. Jangan, artinya jangan kada mancari potensi sadakah tu nang levelnya tinggi. Kan dah kita bahas semalam. Sedekah tu kadang urang basadakah karena memang nang disadakahakannya tu nya kada perlu lagi. Kada perlu lagi lawan banda tu. Bisi duit 18 M, basadakah 2000. Intinya 2000 tu kaya kada berharga. Dan itu memang baik. Wa anfiqu khairan li anfusikum. Bagus. Tapi itu tingkat levelnya masih di bawah. Kalau bisa di atas, kenapa kada? Kaya itu. La tardha bidun. Jangan rela dengan yang sedikit. Kalau kawa potensi nang ganal, nang harat kita dapatkan, cari itu. Cari. Dengan apa? Satu, sedekah dengan sesuatu yang kita cintai. Kita cinta lawan banda tu, kita cinta lawan harta itu. Itu nang kita bari, itu nang kita sedekahkan, itu harat dan itu keren. Dan masuk firman Allah, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Level nang paling tinggi ini sebenarnya udah kita suah bahas, dan level paling tinggi dalam sedekah adalah ketika seseorang bersedekah dengan sesuatu yang sesuatu itu sangat diperlukannya, tapi karena inya mengutamakan orang lain, inya sanggup bakalah. Masuk firman Allah, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Mengutamakan orang lain walaupun inya perlu jua, itu tingkat level sedekah atau infak nang paling spektakuler. Cam Nabi Muhammad, nang di muntung diluak sidin. Apalagi nang di kantong, apalagi nang di padaringan. Itulah ajaran, itulah contoh. Mudah-mudahan kita kawa maamalakan, setidaknya belajar kita dari pelajaran ini. Mudah-mudahan lambat laun makin hari makin ke sana, Allah bukakan hati kita agar bisa selalu berinfak, bersedekah dengan sesuatu yang kita cinta, bahkan yang kita perlukan sekalipun, dengan mengharap ridha Allah. Mudah-mudahan Allah beri hidayah dan taufik sehingga kita termasuk orang-orang yang sakhi, orang-orang yang dermawan, dan insya Allah mendapatkan kebahagiaan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kita sambung kaina, mudah-mudahan panjang umur barataan, dalam kesehatan, dalam ketakwaan, dalam keafiatan, selalu bawa iman, bawa ihsan, bawa Islam sampai mati husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyah salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad. Al-Fatihah.